Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang iyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Alright, so an aton Oras, Tech, waray man sounds, waray naton background music, no? An aton oras sa kabarangay, may-ada na kita 12 minutos na nakalabay ha alas 2. Welcome ha aton taramdan na Info Centrum with Ate Pen. May-ada kita ina mga bisita, no, from the Securities and Exchange Commission, kon SEC, dida ini ha Region 8. So, dinhi ha aton rehiyon, pero partikular nga nakabase iton ira opisina ha Tacloban. Kon di ak nagsasayop, ano, syudad hiton Tacloban kay sakop ini nira iton bug-os, ano, nga Region 8. Salit giimportante iton aton pag-iiristoryahan yana, bangin may-ada kamo mga pakiana iton adto yana, ano, ha ira tagsa nga panimalay. Amo in giniimbitar namon, ano, nga makiisa ngan pwede kamo magpahamtang hiton iyo pakiana, no, kon ano man iton iyo mensahe. Mabalik kita, no, kataliwan la hadi nga pahinumdom, importante la, no, para masaydan kita hiton mga programa, serbisyo hiton Securities and Exchange Commission Region 8. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. All right. All right, sa aton oras sa kabarangay, may-ada na kita 16 minutos na nakalabay ha alas 2. Welcome ha aton taramdan na Info Centrum with Ate Pen. Kada sugad hini nga oras, ano, pareho nga estasyon, siyempre, an iyo radyo, Radyo Pilipinas sa Borongan. Makakahampang niyo hi Ate Pen para han aton taramdan Info Centrum Thursday na, July 23. Special, no, iton aton pagkarampang yana nga kulop kay may-ada kita mga bisita from Tacloban City. Securities and Exchange Commission Region 8, an waray iba mismo an aton regional director. Ani hadton aton SEC admin officer ngan information officer, no, hiton Securities and Exchange Commission. Siring ta pa kanina, giimportantihi, ano, kay an akon hadto hibaro, an SEC nakadto ha Cebu. Ngay-an pala may-ada na kita, ano, opisina ha syudad hiton Tacloban, giimportantihi para hiton aton mga asosasyon, kay iton iba ginre-require na talaga hira magparehistro ha SEC. Ngan para mahibaroan naton ano ba iton mga serbisyo hiton SEC, kuhaon ta la anay, no, an ira naman panguna nga mensahe, syempre, iton aton RD, Director Attorney Desiree Cuenco. May-ada mga Cuenco dinhi ha Borongan. Attorney, good morning. Good afternoon, Attorney. Good afternoon, Ma'am Pen. An akon po, bangin ako pag-isgan ni Tatay, iton akon po middle name, Palanya. Palanya? So, from Borongan po iton akon roots. An akon asawa, Cuenco, so, yan. Parang Borongan nga duha. Oo, from Catbalogan yata. Iton akon mister. So, tama po ka, Ma'am Pam, Ma'am Pen, sorry po. Nag-open po an SEC Tacloban Extension Office last May 2023. So, di pala more than, oo, 3 years na po kami. Iton aton extension office, adto yana it address ha Palo. Palo. Ay, diri Tacloban. So, okay. Pero may-ada na kami approval nga mabalhin na kami ngadto mismo hiton Tacloban. Pero waray na question kon Tacloban Extension Office ba or Palo. Diri malilipat. Oo, oo. So, dati, sakto gud, nakadto pa adto ha Cebu Extension Office an aton mga kabugtoan ha Region 8 para la magpa-register or ngadto ha Manila, which entails additional na cost kay pamasahe, magho-hotel ka pa, malaag ka pa kay maupay nga mga lugar ngadto. Pero yana, ginpahirani na ni SEC an iya services nganhi ha Eastern Visayas. Ayan. So, yana pala, ano, good news na iton para ha aton mga taga Eastern Samar. Adi gihapon ha aton ni Sir Arnel John Nofies, iton SEC Admin Officer. Maupay nga kulop, Sir John. Maupay nga kulop, Ma'am Pen, ngan an tanan nga parupamatihan na Radyo Pilipinas Borongan. Ako hi Arnel John or kilala ko nira nga AJ ha opisina. AJ. Ngan dako gud nga pribilehiyo para ha amon nga ma-invite ngan makahampang kamo, Ma'am Pen, para maihisgutan an amon, an pagpakilala namon han Securities and Exchange Commission han tanan nga mga mulupyo han Region 8, ngan labi na nga mapaharani pa kami ha mga mulupyo gihapon han Eastern Samar. All right. So, adi gihapon hi Ma'am Jem Candoli. Yes. Maupay nga kulop, ma'am. Iton information officer. Yes po. Maupay nga kulop, Ma'am Pen, and salamat hini nga oportunidad nga magpasamwak han mga programa ngan serbisyo han SEC. Ayan, oo. So, antes iton mga programa, serbisyo, ano, hiton SEC, pwede namon mahibaroan, ano, pwede bisan hin-o ha iyo, maupay na la waray-waray iton aton yana istorya, ano. Hin-o iton client, hin-o iton ginseserbisyohan? Ano partikular nga sektor iton pwede makadaop ha SEC? Okay. An Securities and Exchange Commission, ma'am, ako na la hisgutan kon kay ano nga may-ada Securities and Exchange Commission. So, kami an National Government Regulatory Agency nga nagsusupervise han tanan nga kabahin han corporate sector, capital market participants, ngan mga securities and investments instruments ngan market, pati han investing public. So, ha halipot nga baton, an ngatanan nga korporasyon, ngan an ngatanan nga mga investor, mga borrowers, apit iton han amon mga ginseserbisyohan. So, ha pagkayana, Ma'am Pen, bali, an amon mga responsibilidad nagaapil hin pagrehistro han mga kumpanya ngan amo man gihapon an pag-monitor ha ira. diri la basta-basta ha pagrehistro an natatapos an responsibilidad han mga korporasyon, asosasyon, ngan mga partnership, pati gihapon an pag-comply han mga requirements. So, ha pagkayana, Ma'am Pen, ano, bangin may pausa an mga mamarati nga ha bug-os nga Pilipinas, as of May 31, 2026, may-ada 605,000 sobra nga mga korporasyon nga aktibo dinhi ha Pilipinas. Ngan amon iton ginmo-monitor ni Securities and Exchange Commission. Kapil ito nga mga ihap an mga financing and lending companies. Ngan usa pa, dinhi na naghatag na la ako hin halipot nga impormasyon regarding hini nga mga kumpanya. Ha Eastern Visayas, may-ada kita 13,000 nga mga korporasyon nga nakarehistro. Pero an aktibo, may-ada la kita kadamo nga 6,000. Ngan ito nga ihap, may-ada kita 6% an aadi ha Eastern Samar. So, ganito Mga pira it 13,000, 6% of 13,000, it aadi ha Eastern Samar? An An Eastern Samar po, may-ada kita 1,221 ka corporations po ha bug-os nga Eastern Samar. Opo, ma'am. 1,000 pira? 221. Oo, so corporation, ano niya, sole or Bali, kuan na po ini hiya, non-stock. Bali, an mga for non-profit, diri pa negosyo talaga, mostly, oh, mga alumni associations, irrigators, farmers, fraternities, churches. Tapos may-ada gihapon stock corporations ngan partnerships. So, amo na po ini an lakip han 1,200 po, Ma'am Pen. Siguro iton masunod naton, ano, nga pakiana, ano iton bentaha? Kay ano daw la, no, nga gin-re-require, or di naman la require, diri man gud naman ginpipirit, ano? Ano iton kaupayan kun maparehistro ini nga mga korporasyon dida ha SEC? RD. Okay. Good afternoon again, Ma'am Pen. Siguro para mas masabtan hiton aton mamarati, iton advantages or benefits magparehistro as a corporation, aton na la hiya ig-di-differentiate ngada hiton usual nga business type nga nababaroan naton, iton mga sole proprietorship under kan DTI. DTI. Okay. So, kun may-ada kami kasi yana gintatawag na one-person corporation. Amo ito it pinakaharani na business type ha sole proprietorship. One, by the name itself, one-person corporation, meaning single stockholder hiya. Pero, kun imo iko-compare ha sole proprietorship, iton benefit ni corporation, iton iya gud pinakadako na advantage is yung limited liability. Kasi si sole proprietorship, kun hin-o hi owner nga hin iton business, one entity la iton hiya pag-abot ha law, ha liabilities. So, kun may utang hi sole proprietor, hi business mismo, utang liwat iton ni owner. Pag-abot ha corporation, iton utang ni corporation nga hin utang ni owner magkaiba. Kun pira la iton invested na capital amount ni owner ngadto ha corporation, amo la liwat iton amount na pwede habulon later on hiton mga creditors. Amo ito it pinakadako na advantage hiton corporation. Okay. Kumbaga shared. Depende hiton ira igin-invest. Yes. Like, for example po, iton imo corporation, 1 million lang. Tapos, later on, nagkadako an utang, like, waray ka kunta naging successful. Iton utang ni corporation, iton mga creditors ni corporation, kutob la ito han 1 million nga iginbutang nimo mismo ha corporation. Diri ito nira pwede singilon an imo mga personal assets. Kasi nakabulag, may-ada kita tinatawag na separate juridical personality iton corporation itself. Unlike sa sole proprietor na kun may-ada utang hi owner na 1 million, tapos may-ada utang hi business na 1 million, iton pwede singilon ha iya, 2 million lahat. Kasi diri nadi-differentiate iton kanan business na transactions as against yung personal transactions niya. So, karuyag sidngon, mas maupay la gihap, ano, adton iparehistro as corporation. Oo, corporation. Yes po. And then, iton benefit nga kasi kasagaran hiton aton nag-i-engage into sole proprietorship, gusto nira sole proprietor kasi hira la it naghihimo it decision. That benefit or that advantage, pwede din yan sa one person corporation kasi ikaw lang single stockholder ka eh. So, an imo decision making, pwede gihapon fast, waray ka naman iba nga magpapa-approve ka pa, ganyan. Tapos, iton usa pa nga advantage hiton corporation, simba ko, ikaw nga single stockholder, mamatay. Diri nag-i-end it life ni corporation. Kasi nga, separate siya from the single stockholder. Kaya pag nagpapa-register kita hin one person corporation, naka-identify daan iton aton nominee nga hin alternate nominee. So, kung diri ka na capable mag-manage as the single stockholder, automatic makadto ka nominee. So, waray problema. Iton imo term magpapadayon. As opposed sa aton mga sole proprietorship, pag namatay si owner, waray na ito. Namamatay liwat ito, iton aton business. Yan yung mga advantages ng ano naton, pagpaparehistro as a corporation. Ayan. So, may-ada naton yana nahibaroan an tinatawag one person corporation. Kasi, nahibabaroan la hit aton mga tigpamati, no? Pag korporasyon damo iton. Pwede ngay-an bisan usa la. Yes. So, one person corporation. Ayan. So, kun may-ada idudugang hira Sir AJ ngan Ma'am Jem, or makadto kita hiton iba pa? Opo. An usa po gihapon nga advantage po, may-add lang po, no, han pagiging korporasyon is may-ada kita mga reports nga ginsusumite ha SEC nga makikit-an hit mga potential nga gusto magpamiyembro kon asosasyon man kita or gusto makig-transact hit aton businesses. So, makikit-an it financial statement, it kon an kabutangan hit aton negosyo, ngan makikita kon hin-o an officers nga nagpapalakad hit aton asosasyon or at aton business operations. Kasi baratiun nam, ano, pag nasiring, kinahanglan magparehistro kita ha SEC para may-ada naton tinatawag legal nga identity. Oh. Kay ano, kun diri rehistrado, ano it hiya, parang diri hiya mabug-at nga organisasyon, amo nga kinahanglan iparehistro ha SEC? Ano po siguro, ma'am? Excuse me. Kun nagpapa-register ka ha SEC, upon registration, nagkakamay-ada ka hin separate, through the issuance of the Certificate of Incorporation, nagkakamay-ada ka hin legal personality. Ayan. So, iton na imo Certificate of Incorporation, tawag namon ito ha office, amo ito it imo birth certificate. Amo ito it imo certificate nga pwede ka na mag-enter into contract kasi may-ada separate powers iton corporation naton. Pwede hiya mag-own hin property nga iya la. Diri kanan hito, separate siya from the incorporators or stockholders. Kanan corporation la talaga hiya nakangaran. Pwede hiya mag-enter into contract. Pwede hiya bank to sue and be sued. Pwede hiya mag-open hin bank account. Usually, dun po pumapasok yung bakit kailangan natin mag-register. Kasi ako, like, potential donor or sponsor ako hin usa na ibutang naton association. Diri man ako mahatag hin dako nga money ha imo kun diri ka registered kasi mangangada ito ha, I mean, posible mangada hin imo own pocket. Correct. Di ba? Oo. So, didto ko ihahatag han registered kasi with that, mamomonitor iton expenses, gingamit ba ito han tama nga, like, an purpose nga akon paghatag, pag-donate hito na kwarta. Aside from that, once ma-register ka kay SEC, you can now open a bank account in the name of the corporation itself. Diri ngada han mga tawo. Diri ngada han mga tawo. Mga membro. Mabalik po han explanation ni Attorney Des kanina po nga kun ano an assets han korporasyon, kanan korporasyon, diri malapos ngadto han, I see. So, protektado an kun ano an assets han korporasyon. So, asya nga init nga, halimbawa, may-ada mga association, sige, parehistro, dapat magparehistro ha SEC. Kay pananglitan, umaro kita hin bulig ngadto hiton ahensya, an korporasyon an tatagan, diri an personalidad. Yes po. Oo. So, asya iton kaupayan. Siguro ngadi kita, no, ano iton mga panguna nga serbisyo nga ginahatag, no, hiton SEC? An mga serbisyo po namon, labi na nganhi ha extension office po, is an pagrehistro han mga korporasyon. So, na-facilitate kami hiton. An pag-monitor gihapon han ira, o hini nga mga korporasyon, ngan kun may-ada hira ipapaliwat, ipapabag-o nga mga provisions ha ira dokumento, articles of incorporation, bylaws, amon gihapon ito ginfa-facilitate, no, an pag-process ngan mga petitions. So, pira la iton han amon damo gihapon nga serbisyo nga gina-offer ngadi ha Rehiyon 8 po. Ngan Sir karoy, AJ. Yes po, damo nga salamat, Ma'am Pen. Karoy ko la idugang, since nahisgutan nakon kanina nga an usa han amon ginpoprotektaran an mga investors, mga borrowers gihapon. So, hi Securities and Exchange Commission, an mga extension offices, apil kami ha Tacloban, may-ada namon responsibilidad ngan hin at the same time, right nga mag-conduct hin mga investigation, mag-issue hin mga cease and desist order ha mga kumpanya nga naghatag na hira hin injury ha public. May-ada namon ito nga katungod. May-ada niyo power? Opo. Basta after may mga due process kag ginsusunod gihapon ito. Mga pananglitan, ano nga, siring ta na la, ano an ira nahimo nga mali, nga pwede iton bungkagon or pasadhan? An mga korporasyon po kasi, Ma'am Pen, ha ira articles of incorporation, nakabutang it purpose, no? So, usually, kun magtalapas ka na hit imo nakasurat ngan gin-aprobaran nga purpose han SEC, amo iton gihapon it amon giniimbestigahan. For example, inin ha iyo purpose nakabutang nga mag-operate kamo as an organization composed of farmers or members para i-cultivate la an land, pero an iyo ha kamatuoran ginhihimo niyo is, ano na, ano ba't example, nagpapautang or, oo. So, diri na hiya tama, o diri na hiya amo nam naaprobaran nga purpose. So, usa ito mga posible namon imbestigahan po. Ngan, an amon mga desisyon, an amon mga gios, an mga procedure nga ginsusunod namon, naka-anchor ini han mga balaod nga aton gino-observe dinhi ha Pilipinas. So, pananglitan, Ma'am Pen, akon la hisgutan an Republic Act 11232, amo ini an ginsusunod namon, an Revised Corporation Code of the Philippines, ngan may-ada gihapon kita RA 8799, Securities Regulation Code, may-ada pa kita the Financing Company Act, Lending Company Act, Foreign Investment Act, Liberalized Foreign Investment Act, ngan hin Financial Products and Services Consumer Protection Act. So, pipira la ini han mga balaod nga nakabase dida an mga guidelines, procedures, mga memorandum circulars nga ginoobserbaran ni SEC nga ginpapatuman samtang nagahatag kami han amon serbisyo ha publiko. So, speaking of services naman, ano, mas pinadali, amo naman yana iton iginsusulong, no, hiton administration. So, paano makaka-access iton aadto ha mga higrayo nga lugar? Pwede na ba it mga online or digital transaction ha SEC? Yes po. Alinsunod gihapon, no, hit mandato hit aton gobyerno nga ease of doing business, pati gihapon an amon revised corporation code and governing law po hit SEC. Inin nag-implementar na kami hin fully digitalized nga pag-implementar han amon serbisyo. So, bisan pagparehistro, online na po ini hiya. Diri mo kinahanglan, although nagpapasalamat kami nga mas hirapit na kita ha mga mulupyo hit Rehiyon 8, no? Pero diri kinahanglan hit mga tawo kumadto ha Tacloban para makig-transact ha amon. Bisan hin-o man, no, may access na hin internet, labi na ha capital, oo. So, mag-online lang, kumadto la hit amon website, magpaparehistro kamo, magpapamonitor kamo han iyo asosasyon, ngatanan ini online. Ma-request kamo documents sa SEC, online na po ini hiya. Uy, kaupay. Oo, mamay, no? Han hadto nakat pa ha Cebu. Kay waray ha Tacloban. Yana, bisan kun may-ada na extension office ha Tacloban, pwede na online. Pwede na po. Alright. So, ngadi kita han very exciting, ano, nga topiko, iton pagpapautang. Paano nahisulod ngada, Director, no? Sir AJ ngan Ma'am Jem. Paano nahisulod ngada, ano? Ano iton dapat isaalang-alang hiton usa nga individual antes hiya umutang? Paano nahingada ha SEC? Okay. Iton laws na regulating sa lending activities, an Truth in Lending Act. We have the Financing Company Financing Company Act. Regulation Act. Adi ginhatag kan SEC an jurisdiction. So, tikang hiton pagparehistro, pag-monitor, and pag-monitor hit compliance, as well as pag-enforce sa violations, adi liwat ito kan SEC. Usa liwat na law nga nag-govern hiton aton mga lending activities is the Lending Company Regulation Act. Ayan. Under ito hiya kan SEC tanan. So, to answer your question, Ma'am Pen, iton una gud naton nga iko-consider dapat before umutang is our capacity to pay. Yan yung gusto namon iistorya permi ha amon tanan na mga financial literacy sessions. Dapat umutang ka hiton kinahanglan la gud nimo, and then maaram ka kon diin ka makuha hin ibarayad. Pambayad. Kay masiring man nira, asya pa la nga nautang kay waray ko man pa yana. Kumbaga. Oo, oo. We acknowledge man han necessity. Kaya din, may-ada ini nga laws para protected ka as a borrower. Yes. Pero iton nakakalimutan naton na tanan gud nga utang dapat din bayaran. Amo gud ito amon Ngan bisan ha government, ano, nga mga financing institution. O, nagpapautang hi Pag-IBIG. O, di ba? GSIS. GSIS, GSIS. Kinahanglan naton magbayad. Masiring man, ma'am, kay niyan na gad la it pag-retire. Balitaw. Yeah. O, pero importante hin, no? Kinahanglan may-ada naton kapasidad magbayad. Maaram kita kon diin kita kukuha hit aton ibabayad. Yes, yun po yung mga ano, yun po yung pinaka-basic na consideration dapat before pa mag-utang. Opo. Oo, maaram ka diin kukuha hin pambayad. So, an pagpasok ni SEC, halimbawa, may-ada usa nga negosyante ti utang dida hin usa nga lending institution. So, diin masulod hi SEC ngan iton ti utang, papano masisiguro nam nga iton nga amon utangan is legit? Unang-una po, no, inin diri tanan nga aton makikita ha Facebook, inin regulated ngan may-ada authority. Diri tanan otorisado, ngan kun may-ada man kamo makit-an nga diri otorisado hit SEC, i-report iton po ha amon. Kasi dapat kun nagpapautang kamo, labi na kun ada makikita naton ha digital, dapat may-ada ini record ha SEC, otorisado ini han SEC. So, pwede naton ma-double check ha amon website, may-ada lista la, may-ada po kasi kita gintatawag nga online lending application or platform. Kadadamo yana hit online nga nagpapautang. Yes po. So, bangin it iba ngay-an hini, inin diri otorisado it SEC kasi dapat makakuha ini hira, aside nga korporasyon hira, nira primary, may-ada hira live birth, birth certificate tikang SEC. May-ada hira authority, secondary license po nga iga-grant hit SEC, aprubaran hira it SEC nga magpautang. So, it aton hihimuon, pwede kita mag-check ha website it SEC kun aadto ini nga ira lending platform or application kasi ada na po hiya ha cellphone, no? Or pwede kita gihapon kumadto ha checkwithsec.sec.gov.ph. So, kitaon naton kun ano ini nga kompanya, search la naton didto. Kun diri mag-appear, diri to hiya registered ha amon, diri ito registered ha SEC. Pero SEC is now on the process of creating a registry. So, kun diin makikita naton tanan nga gin-aprobar, option naton kun diin kita mautang. So, at least ito is recorded hit SEC ngan otorisado po. Ayan. Wara ba hit, oo. Sorry po. Go ahead. If I may add, yeah, oo. Ma'am Pen, i-reiterate ko na din siguro an ginyakan ni Ma'am Jem. Before ka umutang, iton imo dapat i-check, iton ba na company may-ada SEC registration. That's number one. Ipapakita mo, aroa iton iya registration number. And then, ikaduha, amo ito aton tinatawag nga primary license and certificate of incorporation. Ikaduha, before ka pa mag-utang, kasi regulated activity it pag-utang, may-ada naton tinatawag na secondary license. An tawag hito specifically is the certificate of authority. Tinatagan iton nga company ni SEC hin authority pag-engage into lending activities. So, kun gusto mo ma-check, pwede mo ma-email it SEC or ma-check ha website kun legit ba gud hiya nga company nga registered ha amon. Ikatulo, if we talk about online lending platforms, dapat ha ira mismo website, ha ira mismo app, ha ira interface, nakasurat ngadto kun hin-o iton lending company nga nagre-regulate ha ira or hin-o it nag-ooperate ha ira. Yan, that's the term. Kasi hindi naman pareho it ngaran ni lending company nga hi online lending platform. Usually, iba yan. May-ada kita mga Peso Cash, Peso, for example po, GCash and then GLoan. So, an company is GCash, pero an ira lending name is GLoan. GLoan. Opo. So, dapat, hi GLoan, for an, iton nga example, may-ada nakasurat ha iya interface na operated by GCash. So, it imo kikitaon, hi GCash ba may-ada authority to engage So, may-ada hit, may-ada hit, nalusot la gihap. Bisan dida na hit application hit GCash. An GCash po is registered. So, opo. May-ada po kasi iba liwat nga nagpapanggap nga GCash. So, asya it aton hirutan ngan may-ada iba nga iba liwat an ngaran, diri man hira rehistrado ngan otorisado han SEC. So, amo it aton hihirutan po. So damo it aton dapat i-check before pa kita, kahit gaano naton kakinahanglan it kwarta, i-check muna naton iton na mga usa, duha, tulo na na amon ginsiring before pa kita umutang. Kay ano it rason? Unang-una, mas protektado ka as a borrower if registered, licensed iton imo lending company. Kasi, iton lending company na legitimate, maghihirot nga diri maka-violate hiton rules, laws that is being implemented by SEC. That's why kasagaran hiton mga nanghaharas, hiton mga ganyan na mga complaints, ginbubuhat hiton diri registered. Kay waray man din ha ira nagre-regulate. Waray, like, iton pinakadako kasi na pwede nimo maging penalty kan SEC if damo na it imo violation, sunod-sunod may complaint sa imo as an authorized lending company, pwede ka ma-revoke it imo license. So, maklo-close it imo business. Diri iton nira liwat gusto. So, kasagaran hit mga complaints adto hiton mga unregistered nga mga lending company. So, in a way, nagiging parang diri dako it pwede mahibulig ni SEC ha complainants hit mga unregistered. Kaya mas protected ka din as a borrower if adto ka ha registered lending institutions. So, karuyag sidngon na, Director, halimbawa, may-ada namamati yana, ano, nga nabiktima hiton nga mga lending company, pwede it ngada ha iyo mag-ask hin bulig? Yes po naman. Yes po. Inin File hira, pwede po hira mag-file hin complaint ha SEC, pinaagi ha imessage.sec.gov.ph. So, letter I, tas message.sec.gov.ph, or pwede po hira mag-email ha amon as long as mag-attach po hira hin proof, labi na kon may-ada screenshots, kon may-ada nira mga correspondence, no, kasi usually yana is messenger an iba. Oo, so mag-attach ito hira, i-send nira ha amon email, taceo@sec.gov.ph or taceo@sec.gov.ph. So, damo ini iton actually nabibiktima kay parang inaaroan pa hira, may-ada mga mas mamandako pa lugod an inaaro ha ira kaysa hadton ira kunta ginlo-loan o an ire-release ha ira. Siguro para ano, para hiton pinahalipot, ano, nga pag-intindi hiton aton mga mamarati. Pwede naton i-differentiate. Ano iton legitimate ngan illegitimate nga lending? Papano it haliputay la, ano, nga pagkilala ba? Kun ano it hiya, ano an illegitimate, ano an bogus, ngan ano an legit? Parang mas siguro amon na la igdi-discuss magutiay, Ma'am Pen. Iton mga things na iche-check ni borrower na dapat aada or maaram hiya even before hiya magpirma hiton iya uutangon. So, may-ada kita required na mga TILA disclosures, meaning sa TILA is Truth in Lending Act. Ini kasi, ginre-require ini hit balaod na kun ako hi lending company, dapat igsusumat ko ini nga mga few things hiton borrower before pa ako maghatag ha iya hit loans. Dapat may-ada ka, go AJ. Okay, so, amo ini pipira nga dapat makita han mga borrower ha website or ha application mismo. Number one, an total loan amount of the approved loan. So, kun pira an loan nga gintugutan nga ihatag ha ira. Ikaduha, total amount to be disbursed to the borrower. So, may-ada kasi amount nga gross, may-ada gihapon an net. An net na. Oo. So, dapat maaram ito an borrower kun pira an iya nakakarawat. Letter C, amo ini importante, applicable interest rates expressed on a monthly basis and the corresponding effective interest rates kun applicable. Kay magan, may-ada kasi mga borrower nga masiring hira nga, "Hala, mao pa ini kay 1% la." Pero diri hira maaram nga 1% nga compounding ngay-an, ngan monthly. So, kinahanglan nga informed ito an borrower nga diri ba kay guti la an interest rate is guti la liwat an ira mababayaran. Dapat makahibaro hira han concept han compounding. An ikaupat, all other fees, charges, or costs forming part of the total cost of credit. So, an gross ngan an net, an difference hito, apil ito dida an mga processing fee. Processing fees. Nangangain ba ito? Dapat, for example, kun an processing fee is 100 pesos, pira an 50 pesos nangangain ito nga component, an 30 pira, an 20 para kanay. So, ito dapat spelled out ito ha terms. Ha letter E, payment schedule. Amo na ito an naka-tabularized ini hiya nga data kun pira an utang, pira an running balance, payment, principal, ngan interest. Ngan kun san-o matatapos an loan. Tapos, amo gihapon ini an exact loan term, expressed in days and months. Ngan lastly, any other material information required under applicable laws and regulations. So, tanan nga mga bagay nga dapat mahibaroan ni borrower before hiya umutang, dapat naka-expressly stated na ito. Yan, so, ada na la gihap ito ha borrower han iya responsibilidad it niya ha pagbasa, pag-explore. Oh, parang pareho it example, no, dida hit halimbawa GSIS, SSS, ada talaga, di ba, nakasurat ngada san-o it pagbinayad, ano it kukuhaon. Siguro, usa nga pakiana, ano iton mga senyales nga makakasiring na kita nga scam ito hiya or illegal iton usa nga loan offer? It usa po siguro nga senyales, syempre kun nautang kita, kita it nanginginahanglan hin kwarta. Usa na hiya nga red flag kun kamo pa it ginaaroan hin kwarta. Ayan. Anay, bago magpautang. So, aton po ito tawag ha SEC, no, is advance fee scam. So, diri kita hito mag-engage Kasi it mga lehitimo nga mga lending companies, korporasyon, gincha-charge po iton ha imo total loan approved. Amo na po iton ginsisiring ha, I think, letter B nga an mga fees. Oo, total fees na, amo na iton transaction fees. So, naka-itemized man po ito. So, diri, it scam ito hiya kon aruan anay kita hin ano, hin kwarta, ugsa kita aprubaran hit aton loan. Opo. Ngan ikaduha, kun inin nakikipag-transact, nakikipag-istorya ha imo ha Messenger, Telegram, labi na kun Telegram, WhatsApp, kasi encrypted ini hira. Ngan diri kita sure if tinuod ini hira nga tawo, taga Pilipinas ini hira, or hira ba talaga it ngaran nga nakabutang dida. Pwede nagpapanggap la hira, dummy. So, once makapadara ka na, inin, waray na, maba-block ka na nira. So, diri, waray na, there's no way of knowing, tracing ngani. So, amo gihapon it usa nga challenge hit aton cybercrime, hit PNP, also SEC, pag-trace kasi online man la nakig-transact. So, usa ito hiya nga red flag po if diri official or formal an pakig-kuan ha aton, pakig-transact. If I may add, Yes, Ma'am Sir Jem, AJ. Ma'am Pen, usa gihapon nga pwede naton bantayan kun an mga potential nga aton huraman hin kwarta is legit o diri. Kita mismo mag-explore kay bangin may-ada na ngay-an mga reports nga nagawas about hito nga company, may mga Facebook post or mga gin-share nga mga experiences ha social media nga may-ada ngay-an na nira na biktima. So, try to do your research on your end kun kaya nimo, kun diri ka kampante ha ngani nga source of information, try to find another source. Hasta nga an imo doubt, an imo pagruhaduha kun tinuod ito diri nga kumpanya, mawara. So, ada gihapon ito magtitikang ha imo, komo nga borrower, an responsibilidad gihapon nga sigurado nga an imo ginhuhuraman is diri ka babaliktaron ha katapusan. Siguro ito na masunod hit dida, follow up, ano, nga pakiana ha oras maka-eksperyensya na, ano, in usa nga individual nga may-ada harassment, may-ada abusive ba, ano, nga pamaagi hiton pagsusukot, ano it iya pwede daw la buhaton, pinaka-immediate, ano, papaano mapakain, ano it iya pagbubuhaton? An pinakauna nga pwede buhaton po hini nga biktima, no, is to make sure anay nga inin nga nakigkikiistorya ha iya, siguro ha text o nanaharas ha iya, is talaga ban, pag-verify liwat nga talaga ban connected ini hiya or hired ini hiya han kumpanya mismo, lending company. So, una nga niya nga pwede buhaton is makipagsumpayan ha kumpanya mismo. So, ini nga mga corporation, mga lehitimo nga korporasyon, inin required hit SEC nga maghatag hin contact information nga dali, dali hira ma-contact, or kun waray man, diri pwede nga waray. Kun diri ma-contact, oh, may complaints mechanism, pwede gihapon kadtuon naton ha ira pisikal nga opisina. Ngan ikaduha nga step nga pwede nira himuon is kumadi na hira ha SEC. Ngan magreklamo hira, magpabulig hira ha SEC. Okay. Siguro sagdon ngada hiton aton mga mulupyo, ano, adto nagplaplano, diri man gud maiwasan, ano, nga diri kita umutang. Labi na madagmit na yana, ano, dala hiton digitalization, an mga tiutang online, ano daw la iton sagdon hiton mga taga SEC? Okay, unahan ko na lang siguro. Pero some sort of reiterating na lang din han gin-mention kanina ni Sir AJ. Umutang ka ngani, maaram ka hit total principal amount. Iton sunod nimo nga ino-note, pira it interest. And then iton nga imo utang, pira ba ito it term? Dapat maaram ka hito. And then, iton nga imo term, dapat nagtitikaguti liwat ito. Dapat, para pag-abot hito nga time nga supposedly human na an imo utang, may-ada ka proof. Kun magrereklamo ka man kan SEC, nga nagbayad ka na hito nga imo utang. Kasi kasagaran po, based on experience namon, damo it nagko-complain ha amon. Pero pag naaro na kami hin proof, san-o ba nagtikang an iyo utang, ano ba, san-o ba dapat ini nahuman, waray man liwat mahatag na proof iton aton mga complainants. Kasi daw, diri hira maaram, pumirma lang hira. So, aton due diligence na din. Kasi ginpautang man liwat kita, gingamit ta iton na kwarta. Pero dapat maaram liwat kita nga iton aton utang, responsibilidad din yan na dapat naton bayaran. Ayan, oo. So, kung nakautang na, tapos makuri talaga makabayad, papaano? May-ada ba hit magigin sagdon iton SEC? Ano iton pwede buhaton? That's a tricky question. Kun kinukurian magbayad. Kun kinukurian. Okay. Oo. Kun kinukurian talaga magbayad, ano na lang ha, as a lawyer, hindi na lang siguro sa Kanan SEC. Representative ng SEC. Kun kinukurian talaga magbayad. Oo. We can always, like, hangyo ha imo gin-utangan ba? Nga kun, for example, an imo term la hito 1 year, pwede ba maging 2 years? Pero dapat you make do din sa imo promise. Nga, yes, para maibanan hiya iton imo utang. Kay at the end of the day siguro, kahit sa part ni lending company, gusto lang man yan niya makuha at least yung principal amount niya. Kaya naman yan sila naghahabol kasi kahit yung principal, ayaw mo na din ibalik. Correct. Pero yun lang siguro. Oo. Yun lang. May-ada man siguro mga restructuring, di ba? May-ada, may-ada mga loan Ha mga klase hin mga loan. An importante la, magpaubos, ano, magkaistorya ngadto han imo hinuutangan. Parang ganon. Yes. Okay. Siguro ha aton mga pinakaurhi nga mensahe, may-ada na la kita 2 minutos na la, no? Oo. Maupay an aton talakayan, komo pan-parting shot, ano po iton iyo maisasagdon, ano, hiton aton mga kababayan dinhi ha Eastern Samar, may pagisumpay hiton mga serbisyo hiton SEC ngan pagigin responsable, no, nga mga mangurutang. Unahon naton uni, urihi, Director. Okay po. Ma'am Jem. So, ha pangutang, no, nga mga butang inin kun diri kit naton naiintindihan it mga termino, terms it aton ginuutangan, mas maupay nga kampante it aton kontrata or agreement nga ginsusudlan. So, mas maintindihan naton an contract agreements. And kun may-ada kamo mga concern ha SEC, pwede po kamo tumawag sa 948-930-0668 or 839-2720 or mag-email po kamo ha taceo@sec.gov.ph. Sir AJ? Okay, so amon la ginpapasabot an tanan namon nga mamarati nga may-ada na SEC Extension Office dinhi mismo ha Tacloban, ngan harani na an, pumaharani na an SEC ha iyo para makabulig kun ano man an amon maibubulig ha iyo pagparehistro, pagpa-monitor, ngan kun may-ada man niyo mga concern, pwede ito niyo itawag han ginhisgutan nga number ni Ma'am Jem, ngan mag-email gihapon amon official email address. Director. Okay. Ha aton mga namamati nga parag-utang, sugad ha akon. Yes. Pag nautang ka, dapat may proof. Pira an imo inutang. San-o ka nagbayad, pira na amount, and so on. Hin-o an imo tinagan hito na money. Importante ito kasi mag-abot ka na ngani ha time nga magrereklamo ka, may-ada ka proof nga nagbayad ka na hito. And then, if bisan ha lending company ka umutang or bisan ha sangkay, ha patod, dapat may-ada ka written proof. Kasuratan gud pirmi. Kasi kasagaran nagkakaburublag it kamagsarangkay or kaparyente because iton allegation it usa diri supported as against naman hit ginyayakan it usa. So, aton protektaran tanan na aton relationships, whether it be personal or it aton business dealings ha iba nga tao. Kasi importante iton aton credit standing. Yes. Dida ito magdedepende kon ia-allow na ba kita pag-utang hin motor? Nagtitikang ito hit gudti nga amount. Pag-utang hin motor, ha sakyanan, appliances. Ha loan, ha appliances. Kasi kon guba na it imo credit standing, diri na ito. Like, next to impossible ito mabawi, ma-approve na later on. Kon kinahanglan na gud nimo it dagko nga amount nga utangon. Yes, very well said. Kaupay, no, han aton nahibatian nga mga pamulong tikang han aton resource persons, no, from Securities and Exchange Commission. Damo pa kunta it at mga pakiana, dapat may part two hini. Yes po, yes po. Balitaw, ano, bangin man la kamo ngahaw mahinganhi, ano, ha Borongan. How is Borongan nga pala? First time niyo, mga attorney? Diri. Mahusay la gihapon it Borongan. O, di ba? O, kaupay. Mas damo it kaunan nga nag-e-enjoy kami. Kaupay, imagine. Damo na ngayon ito naton nakarehistro ha iyo, no? 1,200. So, ini mga active ini hiya. Tanan na po ito. Tanan. So, mag-upay man, standing. Okay man. Oo, hopefully, no? May-ada gihapon, may-ada mga. Oo. Balita, thank you. Mas damo an diri. Oh, pumaton talaga, no? Oo. Oh, sadly, ano kaurugan? Ano kaurugan? Mga non-stock po, ano it hiya? An mga diri po mainly for businesses and purpose. So, amo ini na in mga asosasyon, asosasyon, oo. Churches. Oo, kay iton church kasi, kinahanglan man daman, ano, iparehistro. Yes po. Ha SEC. Oo, unless diri hira makakapagbuhat han ira mga usual, ano, nga mga aktibidades. And then, balik tayo dun sa nagre-require iton mga donors hin at least OR man lang, official receipt. Kun naaro hira, no, hin ira na mga, ano, donasyon, o, ay, kadako hiton responsibilidad niyan it SEC. Siguro po, Ma'am Pen, mapa-invite na lang kami next time to talk about investment scam nga under hiton aton Securities Regulation Code kay medyo naubos an aton oras. Pwede man via Zoom. Sige po. Oo, para adto la kamo at the comfort hiton iyo, ano, office, via Zoom pwede iton interview. Kuan gihapon, Ma'am Pen, of course, we are all also trying to reach out not only the business investors, owners, an mga korporasyon, amon gihapon ginta-target nga magin wais an mga young adults, mga estudyante. So, nagka-conduct gihapon kami mga financial literacy roadshows. So, amon gihapon iton initiative didi ha SEC nga hira gihapon buligan nga magin wais sa paggaston ira kwarta, kitaon an pag-save, kitaon an mga sign kon ano an mga scam, ano diri. So, ganito. Ala, maupay, sige, next topic. Pwede man na via Zoom, ano, iton aton interview. All right, so thank you, thank you. Damo nga salamat ha pagbisita, ano, igin-refer kamo han amon SM, Ate Ruth. Thank you, Attorney Desiree Cuenco, Sir Arnel John AJ Nofies, ngan Ma'am Jem Candoli. Thank you so much. Maupay na aton talakayan. Okay, so iyo nabatian, kabarangay, no, adton maupay nga mga balita, impormasyon from Securities and Exchange Commission, Tacloban, Palo, Tacloban, basta didto ha region. Thank you so much. Sa ulitin, ano, very welcome kamo ha aton station, Radyo Pilipinas sa Borongan. Ate Pen, pumida ini, thank you han aton mga tigpamati ba ka-live stream, Adi Julius Eraso, Ate Merns Portesa, ngan iba pa. Utro, maupay nga kulop, sa ulitin, boss, ngahaw, pareho nga oras ngan istasyon, dinhi la aton taramdan, Info Centrum with Ate Pen. Bye! Maupay nga kulop. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap. Ngunit kulang